Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram ji̱ dit, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔna bi ci twany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca duɔr upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Nuɛr a kɛl. Ja̱ŋ. Wallahi ja̱ŋ. Gɔaa ni wä bɛ kulɛ ŋa̱c. Nuɛr a kɛl. A yes. Cia ben tɔ. A dɔŋ banɛ lɛri kɔn tin la lat kɔn kɛ dɔŋ banɛ kɛ cu tok. Cie min la ŋäc kɔn ni wän. Kä ɣöö la kɔn rɔɔdan a brief kɛ ti kɔn dɔŋ lat kɛ rɔɔd yɛ rɛy dhɔaran. Cie kɛ ma dɔŋ ca la kä title mi nan. Jɛn. Ɛn walɛ, dɔŋ dee kɔn lar ɣöö kɛ nhiam. Yɛn wec Nuääri. Thank you. Thank you. Kä ciɛ kɛl kä rɔadɛ. Thank you kɛ cuɔ̱ŋ nan ci cuɔ̱ŋ kɛ wec Nuäärä kɛl ɛn tämɛ. Mi cäŋ ni mëë ci ja̱ŋ cɛ ko̱r yɛ to ɛn tämɛ cɛ wä kä almost pay. Mɛ ŋot thilɛ mi di̱i̱t mi ci ni tuɔɔk kä Jubɛ mɔ. A ka̱n nɛ kɔn ni näk kɛ näk ëëdan ɔ. Ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ ca ŋa̱c ɣöö wec Nuäärä cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛn tämɛ. Ɛ jɛn dee kɔn lar nɔmɔ kä ɣöö thank you. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛ te jɔ̱ɔ̱r mëëdan. Ɛ jɛn ɛ te jɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn ɛ kua kɔn lɛ näk kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛ kua kɔn lɛ näk kɛ jɛ kɛ ɣöö ji̱ ram mɔ kɛ ja̱lɛ. Ɛn jɛn ɔ. But now kɛ ɣöö ci unity Nuäärä cɛ ben. Ja̱ŋ cɛ dual. Ku la ɣöö nɛmɛ Nuäär power. Ɛ Nuäär power. Nɛmɛ jɛn ɛ la go̱o̱r kɔnɛ. Ɛ jɛn ɛ kulɛ te jɔ̱ɔ̱r. Kɛ nhiam dee jiöni yɛ thank you. Kɛ ɣöö cuɔ̱ŋdan kɛɛl ɛ wanɛ mɛn tämɛ. Ɛ jɛn te yiey ti tɔt ti dɔ̱ŋ ŋot dhɔran ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö ja̱ŋ jɛ ko̱r yɛ ŋok. But ja̱ŋ jɛ dual. Kɛl mi go̱o̱r ɣöö dee kɔn la̱r yɛ kɛ nhiam nɔmɔ. Ciɛrɛ nɔmɔ ɛ jɛn la ko̱ru. Kɛ ɣöö ja̱ŋ bɛ wä jiɛ ɛ ɣöö Nuäär cɛ rɔɔdɛ unite. Min ku ja̱ŋ lɛ jakä dual ɛn täämɛ. Kɛ ɣöö mɛ tuɔɔk jɛ this way ɔ. Ɛ ɣöö biɛ ŋa̱c ɣöö kɛ nhiam ja̱ŋ mɛ tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ. Ɛ ɣöö ca kaŋ. Ca kaŋ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Ɛn yɛ lɔw guarantee. Ci mɛ a Salva Kiir kɔn kaŋ mëëdan kɛ 2013. Ɛ jɛn the point ɛn mɔ. Mɛ go̱o̱r kɛ wä ba dhɔt Nuäärä ba destroy. But now ja̱ŋ is finding it in a hard way, which is good. Nuäär power. Ci power Nuäärä cɛ luny jɔw. Anɛ ni ji̱ ciɛ gɔ̱r Nuäär ɛ kɛl. Anɛ ni ji̱ ciɛ gɔ̱r. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Te rɔ kɛ ji̱ yio̱o̱ni ti lat kɛ ni yio̱o̱kiɛn. A jɛn ta̱a̱ nan dee tuɔɔk ni jiɛ walɛ. A ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Ja̱ŋ mɛ cɛ ŋa̱c ɣöö ci power Nuäärä cɛ luny jɔw ɛn tämɛ. Jubɛ thil gua̱a̱m bäny jɛ piny kɛ jɛ. Bä kulɛ la̱r ji̱ ɣöö why. Kɛ ɣöö la latdä ni kui̱diɛn. Ɛn tämɛ what we know. An mun. Duŋ Makuei Lueth kɛnɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Go̱r ɣöö nɛnɛ bɛ over. An mun duŋ Makuei Lueth kɛnɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ is about to fade away. Kɛ ɣöö kayɛdan ɛ ci Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ lat ɣöö nɛnɛ ɣän lɔ wä cä kɛ guarantee. Now they finding it in a hard way. Ɛ ɣöö ruacdan ɛ ca lat ɛ wut cɔal i̱, ɛ ca lat ɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ ɛn ruac mɛ gulɛ tekɛ kac mi te jɔɔdɛ. Ciɛ jɛn. So what we now know, ɛ ɣöö an mun ɛmɔ ɛn tämɛ is go̱o̱r ɛ ɣöö bɛ jiɛn. Go̱o̱r ɛ ɣöö bɛ jiɛn. Riek Gai Kok tämɛ jakä pressure mi di̱i̱t min kula dangerous bä kɛ kɔn. Nɛmɛ kɛn läri kɔn go̱o̱r wä bä la̱r yɛ kukä tok kɛ li̱eŋ. Tämɛ dhɔran kä Köpɛ jakä danger. Kä dhɔran min tekɛ jɛ kä Köpɛ, min tekɛ jɛ kä danger kɛ jɛ. Ɛ ɣöö tämɛ kui̱ gan Kiir. Kɔn dhɔ gööl mëëdan ɣöö border kä Ethiopia mɔ kɛɛliw ba kɔn ba dhil gaŋ ba, I mean, ba control. And then ɛ can ba Bol Mel ba kuäär yɛn ba nööŋ kä kuäär ba ko̱r ba to̱o̱di ba dhɔ gööl mëëdan. Ɛ ɣöö border duŋ Ethiopia kɛɛliw ba kɔn control. But now kɛ ɣöö ci ɣɔw thil Nasir, the pressure tämɛ now is on. The pressure tämɛ now is on. Kä wur mi cuali Riek Gai Kok. Mi kui̱ lɛ la, mi kui̱ lɛ nyuɔth ɣöö nɛ tämɛ kɔn, especially kɔn gar lɔkä. Dhɔran tämɛ jakä danger. Tämɛ cɛ jiö cäŋ yɛ mɛ pen, mɛ ci dee stall murder go̱rkɛ dhol nuɔrä. Go̱rkɛ la nuɔrä mi dɔ̱ŋ dee ko̱r derɛ ben lead. Kɛ dhol jiäŋ mɛ danɛ ca kɔn nyuɔth puɔ̱ny ran gat mɔn tämɛ cɛ dual. Cɛ ŋa̱c ɣöö tämɛ min dɔ̱diɛn mi wee wä la jɛn. Ɛ pi̱en rɔ lɛ ba lɛn bi la cärkɛ lɛn mɛ pay mɛ ram mɛ kual wä nyuɔth ni jɛ. Ba na gat mɔ yɛ dual. So min kual a go̱r in tämɛ go̱r kɛ dhol mi la bi, mi la raan nuɔ̱ri. Tämɛ ca nɛy da̱a̱r rɛw ca kɛ ɣɔn. Ɛ wee diɛ kɛ nuŋ duɔ̱p Jɔŋlei. Nɛmɛ ram kɛl mi ci ciöt cä ŋa̱c already ɛ ca lɛ lam.